Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i yi-d-ittabaɛen dagi di tmurt ama berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ yes yaman-nwen, mreḥba yes-wen. Am akka tettwalim, ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen s seksu s taga, neɣ ṭṭɛam s taga, kul yiwen amek i s-yeqqar. Donc ass-agi wwiɣ-awen-d amek ad tessewwem, neɣ amek ad txedmem taga. Kemmlet la vidéo arma d taggara, ncallah d la vidéo ad ken-iɛeǧben, u d la vidéo seg wayeg ad tawim nnfeɛ ameqqran, ncallah. Dagi tura, i wakken ad yefru ccɣel-nneɣ, neɣ ad ɣ-d-iwjed lqut-nneɣ zik, ilaq ad tferqem lecɣal-nwen. Donc dagi ad kmaṣiɣ qbel ad ssewweɣ aseqqi-nni. Deg useqqi-nni ḥwaǧeɣ cwiya n weksum, ḥwaǧeɣ la carotte neɣ zrudya, yebṣel, taṭumaṭict rrapiɣ-tt, akked la courgette, neɣ tzemrem ad tesxedmem taxsayt-nni tawraɣt, rniɣ-as ṭumaṭict n tbewwaṭ, cwiya n zzit, azal n lkas n waman, akked yeɛqaqer, rniɣ-as ifelfel aberkan, lkurkum, ras lḥanut, akked cwiya n lkemmun, lmelḥ. U ǧǧiɣ-t ad yeqyu bien, winna ǧǧiɣ-t ad yeqyu de côté, uɣaleɣ-d ar taga-nni i wakken ad tt-xedmeɣ. Ad uɣaleɣ ɣer taga-nni i wakken ad tt-xedmeɣ. Dagi taga-agi wwiɣ-tt-id si Yexya, donc yeqqaqet, teshel maḍi maḍi i lxedma. Mačči am tin i d-nettawi cwiya si tḥanut taɛṣa. Rniɣ-as kan akka takemmict n tɣeddiwt akked cwiya n lkerwiya. Tura ad qecreɣ akk taga-nni akked lkerwiya-nni, sekkseɣ akk afriwen-nni n zzayed. Après, mi tt-kfiɣ akk si lxedma, ad d-uɣaleɣ u ad tt-gezmeɣ irkelli d tamecṭuḥt. Dagi taga-nni ad tessiyem akk amek ad s-tekksem akk ixyuḍ-nni yeɛṣan, axaṭer d wigad-nni ur neǧǧaǧ ara, asmi s-qqaren taga, i wakken ad teww d yexyuḍ-nni irkelli. Nniɣ-awen-d tagi mi si Yexya, donc même ixyuḍ-nni akk yeqqaqit, donc fessin deg uqemmuc, mačči kif kif am tin n tḥanut tettas-d taɛṣa. Mbeɛd ad nsiyi akk ad tt-nesseqcer, tebɛet kan amek ad tt-sqecreɣ, wa twalim, surtout wigad ay ḥefḍen. Ad s-tekksem akk ixyuḍen-nni, wa s-tessiyem akk ad s-tekksem winna yellan daxel, i wakken ad tt-tekcem tiwwin rapide. Axaṭer winna ccɣel yessebṣay ara tiwwin ar daxel, donc ma s-tekkseḍ ccɣel teqcert-nni n sufella, ad teww rapide. Voilà. Mi tt-kfiɣ akk s useqcer, ad d-uɣaleɣ ɣer s anegzum-ines. Dagi ad kmaṣiɣ ad gezmeɣ lkerwiya-nni akked tɣeddiwt-nni. Ad ten-gezmeɣ akk d amecṭuḥ. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer taga-nni, u ad tt-kemmleɣ s unegzum. Ilaq ad s-fkeɣ le même, yiwen n lqis netta akked tɣeddiwt-nni, i wakken ma ten-id-tettɛemmireḍ di seksu, ur k-d-tetteffeɣ ara la différence-nni, ad tɣiyeḍ d yiwen. Ma xeyḍen akk akken di tasilt, donc ad tɣiyeḍ d taɣeddiwt kan neɣ d taga. D'ailleurs, s teqqareḍ akk d taga ara tettetteḍ, temcabi-yas i tɣeddiwt. Donc, kemmlet la vidéo, ad twalim amek ad d-swejdeɣ aseqqi-nneɣ i wass-agi. Kfiɣ-t akk s unegzum, bien sûr, ilaq ad t-ssirdeɣ très bien, dagi han ssirdeɣ-t irkelli. Après ad t-rreɣ s taseksut, mbeɛd ad s-kkseɣ akk aman-nni, wa t-rreɣ s taseksut i wakken ad t-awiɣ ad ifuṛ. Axaṭer ma ssewweɣ-t deg useqqi directement, terẓeg-nni irkelli, ad truḥ akk s aseqqi-nni, donc ad t-awiɣ ad ifuṛ am akka tettwalim. Mbeɛd ad tt-tesfeqdem, mi tt-twayam tebda ad tt-tkeččem tiwwin neɣ truḥ ad teww, dinna ad tt-tesmirem s aseqqi-nni i swejdem akkenni di tazwara, am akka tettwayim. Après ma txuṣṣ aman, ilaq ad s-ternum aman i wakken ad wen-d-teffeɣ bninet. Yerna ad wen-d-teffeɣ ur txuṣṣ ara aman. Voilà, am akka tettwayim dagi. Dagi han rniɣ-as aman. Tura ad tt-ǧǧeɣ ad teww di lɣerḍ-is, nekk ad d-heggiɣ ṭṭɛam neɣ seksu swayes ad tmečč tɣeddiwt-agi akked taga. Am akka tettwayim dagi, sɣerseɣ seksu, nekk ttḥemmileɣ ad s-rreɣ ciṭṭaḥ n zzit, wa t-sɣerseɣ akked waman, wa t-ǧǧeɣ ad ikkaw, i d wamek ad t-rreɣ s seksut, mbeɛd ad s-seftuteɣ akkenni, mbeɛd ad t-rreɣ s seksut i wakken ad d-ifuṛ ɣef useqqi-nni. Dagi ad wen-d-fkeɣ une astuce i wakken ur wen-ittixas ara seksu-nni ma ad d-ifuṛ, axaṭer ma yettbeqbiq akken useqqi-nni, donc ad d-illaxs, sneqset-d am akka tettwayim cwiya useqqi ɣer tmermiṭ, ǧǧet kan lqis n wayeg ad d-ifuṛ seksu-nni, i wakken ur wen-d-ittixas ara seksu-nni si swadda ma ad d-ifuṛ. Dagi tura am akka tettwayim, ad t-rreɣ i wakken ad d-ifuṛ i tikkelt tamezwarut, après ad t-reḍmeɣ. Dagi han seksu-nni-nneɣ yewjed, han yerdem ark ifuṛ akk très bien, han iruḥ akk kul leɛqel iruḥ weḥd-s, iffeɣ-d ack-it. Donc dagi ad tdehnem cwiya n zzit, umbeɛd ad teǧǧem de côté i wakken ad s-truḥ akk lḥamu-nni n waṭas. Ad d-uɣaleɣ arma d aseqqi-nni, d wagi i d ṣṣeḥ di lqewt n wass-agi. Iffeɣ-d ack-it, iffeɣ-d bnin, ma ca Allah. Ur tettfaqaḍ ara akk d taga ara tettetteḍ, axaṭer yefka-yas, amek ara wen-d-iniɣ, tawubya-agi hebbiɣ d amecṭuḥ, akked xyaḍ-nni sxyaḍeɣ cwiya n tɣeddiwt, tettɣiḍ-ak d taɣeddiwt ara tettetteḍ. Donc siyit-tt-id akkagi. Win ur nesɛi ara taɣeddiwt, xedmet-tt-id akkagi. Ncallah ya Rebbi la recette n wass-agi teɛǧeb-iken. Ncallah ad tt-id-tessiyem. Cihhiɣ-ken di lǧennet, ay isemḥen kan wigad i iseqḍen, parce que aṭas, surtout iɣriben-nneɣ, ttmennin ad ččen lqewt-agi. Donc ad wen-d-iniɣ kan semḥet-iyi, cihhiɣ-ken di lǧennet. Atan ihi le plat-nneɣ i wass-agi yewjed, seqqaɣ-t-id deg uḍebsi neɣ di tqedduḥt tayaxt, parce que lqewt n Leqbayel-nneɣ, donc ilaq ad s-nefk lqima-ines. Tura ad s-rnuɣ kan akka cwiya useqqi sufella, i wakken ad iseqqi bien. Donc ad wen-d-iniɣ siyit-d la recette-agi, ur ttkukrut ara. Ncallah ya Rebbi le plat n wass-agi neɣ la recette n wass-agi teɛǧeb-iken. Ur tettut ara kan s les j'aime, ur tettut ara s les partages, ur tettut ara s les commentaires. Iggra-yi-d kan ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di talwit, ǧǧiɣ-ken di lxir. À la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi.